RVA sin Thuthang ṭha rak ngaitu nan zatein kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak, Pa Pathian ih duhdawtnak le Thiang Thlarau pawlkomnak in lo umpi hram sehla, Bawipa ih pekmi hnangam dainak in lo zel cio hram seh, tiin cibai ka run lo buk hai a si. Pumsa thlarau thinlung harhdamnak le nan tuahṭuannak kip ih hlawhtlinnak nan hmuh thei cionak ding hrang khal tuihni ah thlaza ka cam a si. Tucun thosal caan a netnak kan thlen thlang vekin kan Ca Thianghlim siarmi pawl tla hi tirhthlah ih netnak le Johan Thuthang ṭha ih netnak ta veve an si. Thuthang ṭha kan siarmi Johan bung 21 cang 20 in 25 sung kan zoh tikah Piter ih mission taktak ziang a si timi kan hmu fiang a si. Mani ih kan siarmi ah Jesuh Khrih in vei thum rori Piter ih a duhdawt le duhdawt lo a sut hnuah a tuu pawl kilkhawi ding ṭuanvo a peknak thu le ziangtivekin a thihnak thawn Pathian hnenah sunlawinak a pe ding timi a sim hnuah i thlun aw ti ih a vei hnihnak a kawhnak thu pawl kan thei. Tuihni kan siarmi ah Piter cun a dunglam a her in Jesuh Khrih duhdawtmi dungthluntu a hmuh tikah, Bawipa, anih de ziangtiin so a si ding? tiin siherh zetin Jesuh Khrih hnenah a rak sut. Cutikah Jesuh Khrih cun, Ka rat tiang nung ding ih ka duhmi a si ahcun na hrangah ziang so a poinak um? I thlun sawn aw, tiah a rak ti men ti a si. Hitawk zawn ah Piter cun amai mission a von theih fiang ngah vekin a dunglam ih ummi Johan ih mission teh ziang vek so a si ding timi theih a duh tla si thei. Culole amah lawng maw thihnak tongin Jesuh Khrih Pathian hmin sunlawinak a pe ding, midang teh an tong ve lo ding maw ti tla theih a duh ruangah a si men thei. Ziangziang tla le Jesuh Khrih cun midang ih mission va buaipi ciamco ding hnakin Piter hrangih a pekmi mission tlamtlingter dingah amah thlun ding a thupit sawn thu Piter hnenah a rak sim. Duhdawtmi u le nau pawl, kannih tla khuitawk vek ih um kan si khal le, kanmai dinhmun ih zir in Pathian hnen ih sunlawinak pe dingah mission pek kan si cio. Kan sinak tla a bang aw cio lo, kan thil ti thei dan tla a bang aw cio lo. Cumi bang aw lo hmansehla kan sinak le kan thil ti theinak ih zir in mission khal le dangdang pek kan si cio. Cuih Bawipa in pekmi mission tlamtlingter dingah Pathian in tuihni ah Piter vekin in ko cio a si. Cule tuihni gospel ih kan hmuh vek cun Piter in Pathian hmin a sunlawiternak hi Jesuh Khrih tuurual pawl a kilkhawinak hnakin a thihnak thawngin a si deuh sawn in a lang. Tirhthlah dang pawl khal Johan siar lo cu Piter vekin thah an tuar thluh ih cuih an tuarnak thawngin Pathian hmin sunglawitertu hlir an si. Cuti asile Johan teh tirhthlah dang tlukin Pathian hmin a sunglawiter lo maw si ti ih thusuhnak suahpi duh tla kan um men thei. Johan ih nun kan zoh tikah tirhthlah dang pawl vekin thah cu a rak tuar lo. Asinain a rianmi mipi pawl thawn um thei loin a mipi pawl thawn a hlatnak hmun, hmun dang Patmos tikulh timi ah pihnin dan a rak tuar dah. Dawi suak a rak tuar. Pathian hmin ruangih harsat a phunphun tuar vemi a rak si. Curuangah tirhthlah dang hmuahhmuah thah an tuar nain Johan cu a kumkim tiang thah tong lo te ih a nunnak zuah a sinak in Pathian hmin sunlawiter theinak lamzin dangdang a um timi in khih hmuhsak a si. Cuti si lo sehla Johan hmuah Pathian hmin sunglawiter lo vekah a cang ding. Jesuh Khrih ih tuihni a ṭongkam vekin, Ka rat tiang nung ding ka duh a si ahcun na hrangah ziang so a poi ti. A rat tiang nung ding a duh a si ahcun ti. Himi ruangah dungthluntu pawl lakah cun anih cu a thi lo ding timi ruahnak a leng ti. Asinain Ca Thianghlim ngantu in ziang a ti, Ka rat tiang nung ding ih ka duh ahcun a ti, ti si. A thi lo ding a ti lo. Cuti vekin a kum a kim tikah cun a thi ko, a san a cem kan ti ko ding. Leilung tlun ih a nunnak net ding a duh tik ni ah Pathian in a nunnak a la. Midang cu thah tuar in amai hmin sunglawi dingah caan ṭha mission a pek ve. Johan ih mission cu danglam deuh a si. Hitin kum reipi a rung nun damnak in Ca Thianghlim ngantu midang pawl hi hmuhsuak lomi khal tampi a run ngan suak. Hi khal hi a hrangah mission dang Pathian ih a pekmi cu a si. Kan hrangih a fiangmi cu Pathian hmin sunglawiter dingah mission pek kan si ve cio timi le Pathian ih hmin kan sunlawiter cuangnak cu harsat tuarnak ah a si bik timi hi a si. Pathian hmin sunlawinak pek thei ding hi thil ol a si lo. Kan kaa thawn Pathian hmin sunglawi sin seh ti ih kan timi men in Pathian hmin a sunglawiter hleice cuang lo. Kan nunnak hrimhrim thawn Pathian hmin sunglawiter dingah kawhmi sawn kan si. Kan nunnak le kan tuahnak ih kan langter hlan sung cu kan kaa in ziangtin aupi khal sehla Pathian hmin a sunglawi cuang lo. Kan sinak khal in Pathian hmin a sunglawiter thei lo. Amah kan duhdawtnak le kan nun ah cuih duhdawtnak kan langternak lawngin Pathian hmin a sunglawiter. Peter khal tuukhal a sinak men in Pathian hmin a sunglawiter lo kan ti. Pathian a duhdawtnak men khal in a sunglawiter lo. Asinain khai Pathian a duhdawtnak a nun rori in thah tuar tiang a rak langter tikah cumi a nunpinak thawngin Pathian hmin a rak sunlawitermi hi si. Paul khal cuti thotho, tirhthlah dang pawl le mithianghlim pawl hmuahhmuah ih nun kan zoh tikah anmai dinhmun ih zirin an nunnak rori thawn Pathian hmin sunglawitertu hlir an si. Curuangah Saint Irenaeus in ziang a rak ti dah? "Man fully alive is the glory of God," a rak ti. Ti duhmi cu kan nunnak hi Pathian ih duhdan vekin famkim te ih kan hman tikah Pathian ih sunlawinak kan langter tinak a si. Midang ih mission va buaipi ciamco lo in le midang ih sinak va tahṭhim ciamco lo tein kanmai dinhmun cio ah kan mission te ṭuan in Pathian hmin kan nunnak rori thawn sunglawitertu si thei dingah bawmtu Thlarau Thianghlim hnenah bawmnak, zaangfahnak kan dil cio pei. A simtu le a ngaitu kan zate parah Pathian in thluasuahnak in pek cio hram seh.